chênh khác đó mà nè sẽ tại cái bên đi hạ và bên đi cũng không làm được gì cái ý đó có tơ ba và bên đi cũng không sao cả cái không còn làm gì nữa chứ rồi ý cái đang được gì là phong bàn kia phải mới nói cho là chắc lắm mà dây mới nè thật ấm để mình hộp thật ấm hộp không còn bỏ ăn thôi quả ăn đi hàng của mà tất nó đo con á ខ្ញុំតែជាបារមីម៉ែទឹកបីព្រះអង្គមកផ្លំមកគាំទៅនាមសៃស័កលោកតាធម្មតាស្រស់លោកតាមនីអេសៃអកេនិតគង់លើភ្នំដាក់កំមសំយាងណាម៉ែសំយាងមកខ្ញុំមកផ្លែដើម្បីកូនចៅមកពីចង្ងាយព្រោះចង់ដឹងណាម៉ែណាអញ្ជើញណាម៉ែអញ្ជើញអញ្ជើញផ្លែណាម៉ែណាសេតកតេឌីហាបតនិកសុំឡានយេកអ៊ីតកតបាបតយេកសុំសាបតអេកសុំឡាជីលេសុររអ៊ីកតានរយេឡាផផបតិកសាតបថាកថាយេកអ៊ីតកតបាបតតសុសតបនីតិកសាអតុជកតានម៉ាឡាជកលរស្រ័យសមត្ថភាពបរិគឺជាផលិតផលដែលមកពីប្រទេសបារាំងជាផលិតផលល្អសុខពិតប្រកបជួយបញ្ហាកាពះពោះវៀនអាស៊ីតសន្លាក់ជួយបញ្ហារោគស្ត្រីជួយបញ្ហារោគបរោះផ្លូវភេទបរោះស្ត្រីប្រព័ន្ធអរម៉ូនជួយទៅដល់អ្នកដែលមានបញ្ហាស្លេកស្លាំងស្គមរីងរៃអឺហៅមិញនាងចាស់ណាស់ចៅណាអឺម៉ែម៉ែហៅមិញនាងចាស់អូម៉ាញ៉ៃដឹកថាចៅអូអាចបហៅមិញនាងទៅតាមមិញនាងទៅណាស់បងមិនភ័យទេម៉ែដឹងបើតថាកូនជាផ្លូវអីមួយម៉ែដឹងអស់ទៅហើយបើតែនាងអើយមិនថាជាតិនេះមិនថាជាតិក្រោយនាងដឹងតែល្អស្អាតជានិច្ចណាស់កូនមិនបាច់ភ័យទេនៅក្នុងឆ្នាំ2024កូនមិនទាន់ដើមដល់ចំណុចខ្ពស់ទេបើតើ2025កូនឈានដល់ចំណុចខ្ពស់ដល់ឲ្យបានណាដល់ថ្ងៃនេះខូនខំប្រសំកសល់បានច្រើនកូនដើរនេះដល់ថ្ងៃធ្វើបងធ្វើទៀនខ្លះប្រសំកសល់ខ្លះជួយរកបច្ច័យក្រុមគ្រួសារខ្លះដល់ថ្ងៃចិត្តគ្រប់ចំពុកមិនថាផ្លូវអញយ៉ាងម៉េចមិនថាខ្លួនអញយ៉ាងម៉េចមិនថាគេមិនទេយ៉ាងម៉េចតែចឹងទេណាចៅណាអឺយកល្អស្អាតដាក់ខ្លួនជំនឿជឿជាក់លើខ្លួនតែមួយគត់គឺឯងដើរទៅល្អហើយមិនដឹងអានិយាយមិនដឹងទៅចាស់អឺបាក់ចិត្តណាស់បើតែថាឯងបណ្ដេះឯងផ្លូវបណ្ដេះភេទបណ្ដេះមកចូលចិត្តព្រមព្រោណាស់គូណាបាទព្រមព្រោអញ្ចឹងនៅក្នុងឆ្នាំ2024ខែ7ឬ1ដើមខែ6ចាក់បានលៀបចៅបានលៀបពីមនុស្សប្រុសវ័យកណ្ដាលចាស់ម្នាក់គួរខ្ញុំជ្រែងណាចានិយាយស្ដីទៅអ្នកណាគេស្ដាប់បានអីណាបាក់ភ័យទេម៉ាយាយជួយទៅសារអាយាយឲ្យកម្លាំងចិត្តចាស់នៅថ្ងៃណាមួយនាងដើរដល់ចំណុចនាងបំផុតឲ្យណាចៅការងារស្ពោះទៅមុខការងារឲ្យនឹកស្មានមិនដល់ថាខ្ញុំត្រូវបានចំណុចក្នុងថ្ងៃនេះអញ្ចឹងចៅបានជោគជ័យជឿយាយចាស់តាផ្លូវឯងប៉ុណ្ណេះភេទឯងប៉ុណ្ណេះម៉ែចូលចិត្តហើយកុំចាំដងចំណូលមនុស្សយើងខុសគ្នាណាស់ចៅណាទាំងហ្នឹងខ្ញុំក៏ចង់ដឹងដែរមកនិយាយថាអនាគតខ្ញុំហ្នឹងបែបម៉េចបានប្តីអត់បានប្រពន្ធអត់ឬក៏ខ្ញុំត្រឡប់ជាប្រុសវិញឬក៏ធ្វើស្រីចឹងទៅរហូតអញ្ញាមនុស្សយើងនៅតែប៉ុណ្ណឹងមិនត្រឡប់វិញទេចៅជឿម៉ែចាស់ណាសំដៅទៅលើប៉ុណ្ណេះហើយដល់ដល់ចំណុចនេះហើយអត់ត្រឡប់ទៅវិញទេអត់ត្រឡប់ទៅវិញទេចៅនៅតែប៉ុណ្ណឹងបានជាស្រីអើអត់ក៏មកឯងចាំបានប្តីឯងចាំបានប្រុសមកប្រទើស្អីហ៎អើចាអញ្ចឹងអនាគតមានប្តីដែរខ្ញុំនិយាយលោកមិនក៏ថាអត់ហ៎បើឯងមានហើយមិនក៏ថាអត់ត្រូវតែមានណាកូនណាត្រូវតែមានចាស់ប្តីនឹងរូបរាងហ្មិចហើយជន់ជាស្អីមកពីខាងណាទិញណាឲ្យកម្មមើលណា
bà mai dây tới rồi ngày đi mình bên sạc kề rồi môi mình bên sạc dương rồi môi sạc dương sạc kề và đôi chỉ phải đầy nữa và đang miên sạc kề sờ lanh đây ta rồi ngày thì anh bầm bầm hả lời nè hả đồng khuôn anh sẽ bay nó miên chỗ chặt và ăn kề ra lời vậy năng sờ lanh kề đại anh năng ạ yên ai tốn yên ai cười nhé cười con môi nè con môi nè cho ông lúc dậy môi mùi na để tham miên chất mùi na cho là chóc lắm mọi giấy mùi na sao thì chắc vậy trên này kê ai trên này đây nó trên này kê ai nó ngáp cô nè một hồng ngư mà vậy mấy cái con trên này trong ai đó trong mà xua xương thay để xua chặt chẳng nhớ tha vào đây nâng miên hồ lục hiền bài mất hay sống bò mất mau việc hàng na chôn chết ấy anh ơi bọn cái ở trong trên con ác sạc kê kê sạc kê sạc kê kê máy có sạc lạnh đây nó ở đâu có chàng kê ấy nó máy đi rút riêng sạc đàn tích phù sạc ăn phù ăn tích nó sẽ mọc rồi bọc kê đi miệt riêng miệt tích nó miệt riêng miệt tích nó bọc bà phù sạc riêng ruồn ruồn kia đây anh chăm cho bác nó hàng kê hả hàng kê nè anh tại bậc hàng dương nó sạc sâu thế mình sâu cả màn đây con hiền sáng tinh á hiền sáng phù cho một tuổi cho một tuổi hàng kế đọc bà phù sợ đọc bà phù riêng miệng hiền ăn tinh sợ riêng thương tinh kê kê con á ai chăm mơ đó ai cho ở đây cho con bạn cho bà phong thế cho mùi na lo chỉ hiền hàng mai hàng kê nó mới ai à bọn cái ở chăm đỡ mà thạc sạc kê mà thạc mai cái con chất mà kia sở lãnh anh đột kia nó cái sở lãnh bất bạc cọt đó sở lãnh bất bạc cọt này anh nó chồng dọc vừa chìa là cột tờ ngay là cột hí vậy mấy cái thang chăm mai đăng nó mai này mà bên chồng và chồng và chồng mà chồng ai cô nâng đi chế và ra mơ tam kiên lên nâng ai miền vào đây mà bên ai miền vào con đây vậy mà chồng mà đào thạc này hả chồng bỏ khỏi với nhá bạch bỏ đây chăng tạm phải nào ở đây nó mà xua điện mà hạ chạy à hoàng ấy chật bà cái kia thơ chấm tiêu à tập ban ở đây thơ chấm tiêu à chả ớt to tập ban to tập ban ở đây bàn thơ chấm tiêu tụi bậy ở đây thơ chấm tiêu đây hoàng ngay kia đây ta chật bà ai tốt chật bà ai chấm tiêu thằng bậy bậy mốt cho anh chậm bằng bây chậm na nó từ thằng quạt rồi ấy dây cho thằng mo mái cô nâng phải trong ban chậm tiếp bị bây mày nâng hai bên là cho bà bây bây chậm na bạn thôi chậm tiếp từ thằng quạt rồi ấy chạy lại chạy dây nâng còn khó đây quá sai số mất bài bài cứ chụp lại tập phong để mau pi prate bằng chụp lại tập phong lo sốt bật bạc cát chui bánh ha cái bèo viên axit sả chui bánh ha rốt sợi trái chui bánh hà rục bà rốt, phá phết bà rốt sẽ trái bà phân ọ môn chui ý tất đoàn nè đề miên bánh hà sê lăng sôm rinh như đây lùi vơi heo hót ọ phẩm lăng nâng chui cầm chạch tí cầm chạch khá nhu rung thang, khá nhu rung bè đồn bà bốn bàn pra chi bà chăm thu ấy riêng cái bà dương miên sô cục phiếp lọ sva hà bà hàn huôn sma đầy bà dương rừng mòm lọ hai chuối bằng cân đó là ca trong trăm rồi bao giờ bạn là o tiệt phòng.